HIV xisso taraawo gargarate deama hasiissannokkita Aliyye Sidaami Zoone gashshooti xawisi. Gashshootu kalqete sajjiina lamalki yannara gobbankera sajjiina leelki yannara ayirrinsanniha HIV Eedsete barra dagoomu bissa leeltinowa ayirrisinno. Indiriyaasi Beqqelehura tittirote odoo noosi. Aliyye Sidaami Zoone Qoqqowu Fayyimmate Biiro ledo halamatenni dagoomu massago luphiima HIV gargarooshshira yaanno adawarshu qaalinni kalqete sajjiina lamalki gobbankera kayinni sajjiina leekki yannara ayirrinsanni afammanni HIV Eedsete barri ayyaana dagoomu bissanna massagaano leeltinowa Hawaasi quchumira ayirrissino. Aliyye Sidaami Zoonehu qaru gashshaanchi kalaa Addisu Qaa'misohu, HIV taraawo uurritinoha laweenna daga deantukkinni qorophate hayyo seekkite harunsa hasiissannota qummi asse, Taraawo hala'litanni hadhuro kayinni fayyimmasi agarantinokki qansichi gobbate latishsha loosa dandaannokkita xawisino. Fayyimma gogasi fayyo qansicha kalaqa gobbate lophorano, laalchonna laalchimmateno, hedotenni, surretenni, gogisinni fayyo qansicha kalaqate jawa jawa qeechaati yineeti adhinannihu. Gargadha dandiinayihunna taraawotenni amada xiwanaati yaate gobbankera leellahu. Hakkuyi taraawa xiwani giddo mittu HIV Eedsiiti yaate. Kunni aana loosate baalunku yaw ninkeno zoonenke deerrinni yaw koye lame barra yaw announce assatenni manna millimillo assate hedo huwachishate looso yaw woraddate deerrinnino loonsanni hee'noyi. Lamu coyi no. Umihu amadamino manna tiriite assate gadachamaakki gede, psychologist godda'antaakki gede, layinkimeeshshihu kayinni keeraanchu fayyimmate noo manni hakkuyi dhiwaninni amadamaakki gede hedo kalaqatenni jawa looso loosa hasiissaanketa. Qoqqowu Fayyimmate Biiro layinkinna handaara hala'lado HIV Eedsete gargarooshshi loosu harinsho qineessaancho Dukko Immebeet Mekkonniniti, daganna qeechu la'annonsa bissa ledo qinaambe loonsoonni loosinni HIV taraawo albinni woyyiturono tenne yannara kayinni mannu gargadhate aana deama leeltannota coyidhino. Gobba Lamu kumi sajjuu maarote dirinni HIV Eedsi dagoomaho fayyimmate qarra ikkaakki deerra iillishate ajuuja wodhite loossay no. Hatto yaa mayyaate? Lamu kumi sajjoo maarote dirinni mittuno haaru HIV Eedsinni amadamawo manni hee'raakki deerra abbate. Mixonke ledo heewisiinse la'neemmo wote xaano xe'ne noota leellishaanke. Xaano HIV Eedsinni amadame ilamawo qaaqquulluno sae sae Eedisi korkaatinni reyanno qansichi noonke. Hattono diru kiiro haaro HIV Eedisinni amadamawo mannootu no. Xa kayinni hatte qooxeessira la'neemmo woyte mazanagaate leeltanno. Silezih hakkuri baala taashshate noo xe'ne baala taashshate ko gari hasaawa hasiisaanke. Fayyimmate biirora handaara hala'lado HIV Eedsete gargarooshshinna qorqoshshi ministir mingete ogeessi kalaa Taarreqeny Taarikuhu barete shiqishino riipoortenni gobbankera lee xibbenna tonne kume ikkanno manni HIV Eedsete vayireese mundeensa giddo afamanno manni noota kule kuri giddo kayinni lamalawo anga alee ikkannohu amuwanna qaaqquulle ikkasino coyi'rino. Daga HIV taraawo uurritinoha labbeenna deantannoikki gede Massagaanonna qeechu la'annonsa bissa ledo gargarooshshu aana halamme loosate hende qixxeessinoonni bare ikkaseno xawisino. Tayxe massagote qaaleeti yine worroonnihu dagoomu massagonni luphiima HIV gargarooshshe yine worroonni garinni gargarooshshunna qorqorshu looso halamatenni amma'note bissa, gobbate geerri, massagaano, mootimmate loosaasine, hajo la'ansa bissa baalanti mimmitu ledo anga amadamme ka'neentinni HIV fayya dagate fayyimmatenna keeraanchimmate mitiimma ikkitannokki reekko widira qolleentinni iillinsheemmo gede halame hara ikkitanno. Gambooshshu beeqqaano uyitino hedonni, albi dirrara taraawo ajishate yanna yannantenni huwanyootenna rosicho kaajjadu garinni uyinanni sa'noonnita kulte, taraawo ajishate loonsanni loosira agarranninsari fultannota coyidhino. Oosichu akkawawete hee'riro gamba assine oosoyye wona hasaambayi hasaawi gede assine osote timirte uneemmo. Xa kayinni deansho daggu woyte dancha haruma ha'nayi gede geerchuno beettuno taaganke gede banshonke gede deama hoolleemmo niati nooe. Woro HIV mikirete mine bashsho gelfeorono baqqi assine mannankeno hedessi yee amadamaakki gede riippoortete aana la'nummo wote meyaatanna wedella asse amadanno gara riippoorte xawisse leellishsheehu motorete oofaano, makiinu oofaano, timirtete rosu mine umose taraawo lowo gede noota ati laoommohu. Konne laoommo gari mare daga'ya gatisatenna konne dhibba ajishate ajishate assate adheemmo qeechi'ya lowoho. Dagooma hanqaffinno woowe miila ikkine hedeweelchonna quwa aliidi woxu fulonni gata hasiissannota xawinsi. Shaafaun woradi fayyimmate borro mini hajo la'anno bissa ledo hajote aana hasaawu bare harisinno. Deliil Qaasimihu tittiro qixxeessino aaninno garinni shiqishanno. Woradu fayyimmate borro mini dagooma hanqaffinno fayyimmate woowe millimillote battala harissatenni sai diri gumulshinna haaru diri mixo aana handaaru jeefisaanonna massagaano ledo hasaawino. Battalateno woowete horo dagoomu laonna aantete ha'nanni harinsho aana filiqishshano shiqinshoonni. Beeqqaanonna woowete horonsiraano ikkitinnori miila ikka hedeweelcho woxu hoonginni xagisira dandiinanni hee'ne xagisi'nikkinni dagganno reyo gatisate noose irko jawa ikkase kulte aanteteno mimmito kakkayisatenni miiloomitte kaajjishshannota coyidhino. Dadhawo manchi bashsho saada hire babbaxxeworicho baattiranna la'nanni. Techo kayinni mittore fushshirikkinni dadhino mancho sajjiina ontu kumi kayise shoyilluu kumi geeshsha mitte horo fushshirikki kawiichinni kayise Hawaasi geeshsha babbaxxino hospitaale geeshsha hare akka'me horaamessa ikkanna la'neemmo. Mittu manchi woxe afi're hee're xissama, woxe hooge xissama. Kayi tenne Xeena Mediine abbini kawa mannu birru hoogosi afi'rosi rahe daye kae horo afi'ranno. Tini horo afi'rihu xaqqa'manni koye xeena xaawahono xaqqa'maho, hakkii sayise hospitaallateno ha'ra ha'ra woyteno xisso hajanji garinni jawa horo afi'raati noohu. Woradu fayyimmate borro mini sooreessi kalaa Belaye Beqqilehu, sai diro tonaa mitto kume ikkanno manna miila assa dandiinoonnitanna xaphoomunni lemina shoole kume ikkanno manni woradu deerrinni miila ikke horonsi'ranni afamannota kulino. Mixo uyinoyinketi tonaa mitto kume sette xibbenna lamalayina onteho. Konni giddo lamala kumenna ontayina lame miila ikkawo gede assinoommo. Persentete soorrinummoro leewa persente ikkaaha miiloomittete ayimma woy ayimmate kaarde afi'reentinni horaameessa ikkaeti sainohuna. Xaphooma ninke woradinke gede shoole uurrinsharaati wule e'ne owaante dagooma afi'ranna keeshshinoommohu. Lemmina shoole kume onte xibbenna lamalayina lamalu manni owaante afi're saino sai diro ninke woradi gede. Xaa yannara miila ikkinihu gedensaanni lee xibbe birra wodha xa'mannota xawisino sooreessi, dagoomu baqqinaatunni beeqqa hasiissannotano egensiisino. Bashsho shoole xibbeeti, xa lee xibbe birra assinoonni. Lee xibbinni assinohu noosi tonaa onte maateno ikkito hakkii aleenni noosi maate baalanti xagishsha woy owaante afi'ra dandiitanno. Wole widoonni baaxxa dandaannokki mannirano hatte likkenni mangisteno ikko koye dagoomuwi haa'ne fushshinanni hee'noonni woxi diimbe ka'neentinni insano horaameeyye assinanni hee'noonni daafira konneeti yinannikkiti kiirote aliidi bikku aliidi ikkitanno owaante uytanno daafira dagoomuno tenne afeentinni baalunku dagooma hanqafino fayyimmate woowera miila ikkeentinni owaatamaano ikkanno gede dhaansa'ya saysate hasi'reemmo. Woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Zerhun Yohannisihu wowe dagoomu qarra lowo deerrinni ajishshannota xawise, leeltannota mite mite xagichu mitiimma tirateno loonsannita huwachishino. Fayyootu heedhenni xisso noonsakki yanna suuqidhe suuqidhehunni xagisidhanno gedeeti qaru haja. Tennera la'neemmo woyte 2015 maarote diro baxxeewo gari danchu gari illacha millimillote barenni harinseenna daganke horaameeyye ikkitewo gariiti la'nanni hee'noommohu. Tinooteho keenneemmo woyte baxxeewo garinni lowo daganke horaameeyye ikkitewo la'ate dandiinoommo yitaati noonke. Duucha woyte xagichu mitiimma xaaddanno. Tino maati yineemmo woyte xagichu daannohu duucha woyte horaameeyyete kiirono jawa ikkate ledo nohunni mite mite yannara ajawo yanna heedhanno. Mite mite yannara mannu xissosi dani inni ajanjayisi xagichi duucha ikkawo daafira hakkuyi giddo gama fireenna gamu goofeennano gobbaage hasi'rawo woyte huluullo koffeenyu hee'raati noo garinni tayxeno mitonke ledo xalline loosate giddora e'neemmo woyte niro hooggewo owaante tayxe diro afidhawo yineemmoti heedhawo. Tini xaaddawo mitiimmano noo gedeeti. Qansootaho loosu kaayyo kalaqatenni miinju qarransa shaashshate illacha tugge loossanni afantannota Bursinna Alatta Wondi woradda loosu dandootenna Interpirayizootu latishshi borro minna egensiissu. Yooseef Allaarohu tittiro shiqishanno. Bursi woradi loosu dandootenna Interpirayizootu latishshi borro mini 2019 maarote diri loosu gumulsha keene 2012 maarote diri mixo aana qeechu la'annonsa bisubba ledo hasaawa assino. Battalateno woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Baabbiso Banatihu, loosu hoongi qarri kalqoomunna gobbate qarra ikkirono afi'noonni jironni bonce togoo loosira hosiisa ilamate hedanna buxima shaashshate doogga giddo mitte ikkase kulino. Borrote mini sooreessi kalaa Mulugeeti Quunxehu, wedellunna. Wedellunnita loosu hoongi qarra aante noo garinni tirate tiiu latishshinna gatamarshi loossa aana tungoonni illachi jawaho yee, tennennino ledote yannate geeshshi loosira liqoo injeessate, loosunna dikkote base qixxeessate loossa kaajjinshe loonsanni afammanni yiino. Liqoo qolsiisatenna suuqote amanyoote bowirsate loosi xaano jawa sharro xa'mannoha ikkasi kulino. Wedelluno looso hasi'rate hedonni roore looso kalaqate widira luuncaawanno gede hala'lado faasho worre loonsanni afammanni hayyo guma leellishshanni noota coyi'rinnohu kayinni woradaho Oomote baanke handaaru loossa qineesso gibre hayle qineessaanchi kalaa Felleqe Fenihu. Battalate beeqqaanono liqootenna asale qolate qooxeessubbara leeltanno mitiimmubba taaltanno gede hattono woloota dancha gumulshuwa lainnohunnino hedubba kayisseennano hasaambonni. Labbanno doonni Alatta Wondi Woradi Loosu Dandootenna Interpirayzootu Latishshi Borro Mini lamu kuminna tonaa ontu maarote diri ontu agani loosu gumulsha keene honse agannara loosate amandoonni hajubba aanano hasaawa assino. Battalate woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Girmi Kebbedehu, sa'u yannara woradaho looso hooggino wedellira mootimma wortino faasho kaiminni rosonsa gudde wo'ma qajeelshu taje amaddino wedellira loosu kaayyo kalanqoonni yee, wedella filate qooxeessubbara leeltino mitiimmubba aantete taaltanno gede huwachishino. Woradu loosu dandootenna interpirayzootu latishshi borro mini sooreessi kalaa Axinaafu Addisu, sa'u onte aganna giddo mitto xibbenna leyana onte labballoho, mitto xibbenna leyawo meyaarira xaphoomunni sasu xibbinna lemiina ontu wedellira loosu kaayyo kalanqoonnita kule, aantanno honse aganna giddono settayina sette gaamonni tantanantinno lamu xibbinna lamalayina ontu labballoho, lame xibbenna lamalayina ontu meyaarira xaphoomunni ontu xibbinna ontawu wedellira loosu kaayyo kalaqate lamala miiliyeene aleenni ikkanno birra liqoo qixxeessinoonnita coyi'rino. Wedellu mootimma injeessitinonsa garinni tantanante loosu giddora eatenni umonsa horaameeyye assate loossannota coyidhe, suffeno looso kalanqanni injubba aana hixamanyite loossannota xawissino. Oduubba iillitinonkehu woraddate mootimmate xaadooshshi borro minnanniti. Ayirrada daa''ataanonkenna harunsaanonke Sidaamu Televizhiine pirogiraameti barru odoonke kageeshshaati. Odoote ledo'ne keeshshummate ani Biruuktaawit Biraanute. Gattino Sidaamu Televizhiine pirogiraame qixxaawubba ledo dancha keeshsho ikko'ne. Ane widoonni keerunni.